Mat heilbrigðisstarfsfólks á að ráða við brottvísun hælisleitenda segir forsætisráðherra. Hart var sótt að dómsmálaráðherra á Alþingi í dag vegna máls albönsku konunnar sem var send þunguð úr landi. Formaður stjórnar SÍBS bindur vonir við að hægt verði að ná sátt framtíð Reykjalundar á næstu dögum. Landlæknisembættið hyggst gera úttekt á starfseminni. Forsætisráðherra Bretlands segir það hræðilegt fyrir lýðræðið ef útganga Breta úr ESB dregst enn frekar. Fyrrverandi þingforseti segir útgönguna mestu mistök Breta frá seinni heimsstyrjöldinni. Karlmaður í haldi lögreglu eftir að gamalt hús brann á Akureyri í nótt. Tveir voru fluttir á slysadeild en í húsinu eru búsetu úrræði á vegum bæjarins. Báturinn sem sökk á Breiðafirði í gær var nýkominn úr slipp og í góðu standi að sögn skipstjóra. Lögregla tók skýrslur af áhöfninni á Akranesi í dag. Gott kvöld. Forsætisráðherra telur að mat heilbrigðisstarfsfólks eigi að ráða þegar teknar eru ákvarðanir að vísa hælisleitendum úr landi. Fara þurfi yfir allt regluverk til að koma í veg fyrir misskilning eins og þann sem varði í máli albanskrar konu sem var send þunguð úr landi. Konan sem gengin á 36. viku fór í lögreglufylgd úr landi í gærmorgun ásamt fjölskyldu sinni á grundvelli vottorðs frá trúnaðarlækni Útlendingastofnunar að hún mætti fara í flug. Jafnvel þótt hún hefði aflað sér annars læknisvottorðs í fyrra kvöld að flugið yrðinni erfitt. Þarna líti ég svo á að mat heilbrigðisstarfsmanna eigi að ráða. Eins og farið yfir í fréttum í gær, þá var þarna kannski einhver óljós skilaboð á milli. Þannig að mér finnst mikilvægt að það verið farið yfir allt verklag í kringum almennt regluverk, í kringum bæði viðkvæma einstaklinga og barnshafandi konur. Þannig að það sé algjörlega skýrt að heilbrigðissjónarmenn ráði för. Í stjórnarsáttmálanum sé kveðið á þverpólitíska þingmannanefnd til að fara yfir framkvæmd útlendingalaganna. Sú nefnd þá átti að endurskipa hana og það hefur dregist að fá tilnefningar frá einhverjum þingflokkum, skýst mér. En það er auðvitað mjög mikilvægt að sú nefnd taki til starfa og fari yfir framkvæmd laganna þannig að við séum að gera það með skipulegum hætti, ekki eingöngu út frá þeim málum sem kunna að koma upp, heldur líka út frá skipulegum hætti og hvort við teljum að þurfa að gera breytingar á lögunum eða framkvæmd þeirra eins og mér sýnist að þurfa að fara yfir í þessu tilfelli. Í yfirlýsingu sem Útlendingastofnun sendi frá sér síðdegis í dag segir að fyrra vottorðið frá lækni á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins hafi verið gefið út á mánudag, degi áður en konan fór úr landi, en ekki mörgum vikum fyrir eins og áður hefur verið haldið fram. Útlendingastofnun hafi óskað eftir fundi með landlækni til að fara yfir málið sem og almennt með hvaða hætti skuli standa að öflun læknisvottorða í málum sem þessum. Einnig hefur því verið haldið fram að læknirinn sem skrifaði upp á vottorðið hafi aldrei hitt konuna. Það er alveg óhugsandi. Í málefni sem þessum, þar sem að kona er hins vegar ófrísk, að þá þetta getur þetta breyst tölvert frá degi til dags eða viku til viku og því getur vel verið að á ákveðnum tíma sé vottorðið orðið úrelt. En hins vegar þá og þetta myndi engin skrifa svona vottorð nema að hafa hitt viðkomandi. En vottorðið var samt gefið út nokkrum dögum eftir hann hittu konuna eða hvað? Já, það er rétt. Vottorðið sem hefur verið birt í fjölmiðlum er þess eðlis að það er ekki sjálfgefið að sá einstaklingur megi ekki fara í flug. Heldur að það getur verið erfitt. Og ég myndi túlka þetta alveg eins og aðstoðarforstjórinn gerði. Segir Óskar og vísar til aðstoðarforstjóra Útlendingastofnunar. Samtökin Réttur barna á flótta segja á Facebook að konan sé nú á spítala í Albaníu með samdrætti og verið sé að undirbúa fyrirburafæðingu. Þetta hefur ekki fengist staðfest. Hart var deilt á dómsmálaráðherra á Alþingi í dag og voru stjórnvöld sökuð að hafa ekki farið fram með mannúðulegum hætti við brottvísun albönsku konunnar. Sagt var að endurskoða þurfi framkvæmd útlendingalaga, sérstaklega hvað varðar fólki viðkvæmri stöðu. Vissulega er heimild í okkar gölluðu útlendingalögum til þess að senda hann úr landi. En það er alveg jafnljóst að það er líka heimild til þess að gera það ekki. Hver á að fá að njóta vafans? Er það kerfið sem að hæstvirtur ráðherra reynir að klína á allan þingheim? Það held ég ekki. Mér langar svo mikið til þess að biðja íslensk stjórnvöld að biðjast afsökunar. Viðurkenna að mistök hafa verið gerð þegar kona í áhættumeðgöngu var send
í 19 klukkustunda ferðalag með mörgum millilendingum með tilherrandi loftþrýstingsbreytingum ásamt 2 ára barni sínu. Og þetta var aðeins gert að umræðu hér, að þetta ætti ekki saman, að það væri gegn því að tala mannúð, að tala skilvirkni, því ég bara algjörlega ósammála. Við hljótum að vera sammála fyrir það, að það engin mannúð fólkinni því að láta fólk bíða hér í lengri tíma, hvort sem svarið að veita verndið ekki. Landlæklingsembættið hyggst gera úttekt á Reykjalundi á næstu dögum, formaður stjórnar SIPS, segir að lausn fást í málið í vikunni, en formaður læknaráðs Reykjalundar segir það afar ólíklegt. Heilbrigðisráðherra, Landlæknisembættið og Sjúkratryggingar Íslands funduðu stöðuna á Reykjalundi í morgun. Allir læknar á stofnuninni nema 3 hafa sagt upp störfum. Á fundunum tilkynnti fulltrúi Landlæknis að embættið hefji úttekt á starfsemi Reykjalundar á næstu dögum. Tilefni þessara úttektar er ekki það að við höldum að á Reykjalundi sé heilbrigðisþjónusta í einhverju molum með eitthvað slíkt. Þvert á móti þá höfum við engar vísbendingar að það hafi orðið eitthvað meiri háttar skerðing á heilbrigðisþjónustu þar á undanförnum vikum. Hins vegar þá teljum við stöðuna vera þannig að það sé þörf fyrir okkur að fara á staðinn og ræða við sjúklinga og jafnvel starfsfólk þarna bara til þess að fá svona dýpri skilning á stöðunni og þetta munum við gera á allra næstu dögum. Kjartan segir að á meðan ástandið á Reykjalundi sé eins og það stefni það mikilværi teymisvinni á stofnuninni í hættu. Það okkar sem eftirlits aðala mikilvægt að ganga úr skugga að þessi þjónusta sem veitt þarna sé góð og eins og hún á að vera og eins viljum við líka upplýsa heilbrigðis yfirvöld, heilbrigðisráðuneytið þá stöðunni eins og hún og það munum við reyna að gera í þessari úttekt. En staðan á Reykjalundi er augljóslega mjög alvarleg og við höfum sagt það áður og það augljóst að þetta mikill vandi þarna sem brýnt að leysa. Sveinn Guðmundsson, formaður stjórnar SIPS, sagði við fréttastofu í dag að lausn væri í sjónmáli sem kynnt yrði í vikunni. Magdalena Ásgeirsdóttir, formaður læknaráðs Reykjalundar, segir það hins vegar ólíklegt. Ekki hafi verið leita eftir samráði eða boða til fundar í 2 vikur. Til að mynda hafi starfsmenn fyrst heyrt af úttekt landlæknisembættisins í fjölmiðlum. Sem fyrr neita stjórnendur Reykjalundar að veita fréttastofu viðtal. Og þú ætlar að fjalla áfram Reykjalund og albönsku konuna í Kastljósunni í kvöldi honum. Já, það alveg sagt, við ætlum að fjalla öll þessi mál, við ætlum að fá til okkar Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra. Við ætlum að spyrja hana einmitt það sem óljóst, eins og heyra mátti af þessari fréttu málefni Reykjalundar og framhaldið. Já, málefni albönsku konuna sem gengin í 36 vikur og var send úr landi. Við ætlum líka að ræða við hana málefni Landspítalans og þann stjórnunarvanda sem þar hefur verið upp á síðkastið. En líka frumvarp sem hún mælti sjálf fyrir á Alþingi í gær í annað skipti neyslurými. Og svona kannski sjáum við hvort við komumst yfir eitthvað fleira. En það nóg að ræða við Svandísi Svavarsdóttur í kvöld. Greinilega nóg að taka. Fylgjumst með því. En forsætisráðherra Bretlands segist oft hafa viljað tyggja bindið sitt af pirringi yfir breska þinginu. Því var slitið í dag. Breska ríkið hefur eytt yfir milljarði punda í kosningar það sem hafir þessum áratug. Boris Johnson forsætisráðherra Bretlands fór á fund Elísabetar Englandsdrottningar í dag til að tilkynna formlega kosningarnar en þinginu hafði verið slitið skömmu áður. Með þessu má segja að kosningabaróttan sé formlega hafin. Johnson ítrekkaði að hann hafi ekki viljað kjósa svo snemma. Þingið væri hins vegar lama. I've got to the stage where I'd be wanting to chew my own tie in frustration because in a sense we're so nearly there. And I'm afraid that it is clear that if parliament had its way, then this country would not be leaving even on January the 31st and that of course is bad for democracy, it's disastrous for trust in politics. John Bercoft sem ný hættur sem forseti neðri málstofu breska þingsins virðist ekki á sama máli. Haft var eftir honum á fundi með erlendum fréttamönnum að útganga Breta væri stærstu mistök sem þjóðin hefði gert frá því seinni heimstyrjöldinni. Hún myndi ekki hjálpa Bretum. Þetta eru 4 þingkosningarnar í Bretlandi á þessum áratug. Samkvæmt samantekt Evening Standard hafa farið 349 miljónir punda í almennar þingkosningar og eru komandi kosningar ekki með í þeim tölum. Evrópuþingskosningar hafa kostað 260 miljónir punda, 2 þjóðaratkvæðagreiðslur hafa kostað 204 miljónir og kosningar lögreglustjóra og saksóknara 125 miljónir punda. Þá hafa þjóðaratkvæðagreiðslur í Skotlandi og Wales kostað 22 miljónir og annar kostnaður 97 miljónir punda. Samtals kostnaðurinn rétt rúmur miljardur punda eða 140 miljardar íslenskra króna á núverandi gengi.
Kosningar hafa ekki verið jafn tíðar og þar að leiðandi jafn dýrar í Bretlandi á síðari tímum. Karlmaður í haldi lögreglu eftir að gamalt hús í Sandgerðisbót á Akureyri brann í nótt. Rannsókn málsins á frumstigi en ekki hefur verið unnt að yfirheyra manninn. Tveir voru fluttir á slysadeild og húsið að öllum líkindum ónýtt. Í húsinu sem skammt frá smábátahöfninni á Akureyri eru búsetuúrræði á vegum bæjarins. Karl og kona sem búa á efri hæð hússins hringdu á neyðarlínuna þegar þau eru vör við eld á neðri hæðinni. Þau komu sér sjálf út og voru flutt á bráðamóttöku til skoðunar. Líðan þeirra eftir atvikum góð. Íbúi á neðri hæðinni þar sem eldurinn kviknaði var handtekinn í nótt og enn í haldi. Hvorki lögreglan í slökkulið hefur vilja staðfesta hvort grunur sé íkveikju. Rannsóknin á byrjunarstigi. Starfsmenn tæknideildar hjá lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu voru að koma í bæinn og að fara inn á vettvanginn. Þeir eru með mann í haldi, hver aðkoma hans að málinu? Við erum ekki tilbúin að tjá okkur að svo stöddu hans þátt í málinu. Búið að yfirheyra? Nei. Hversu ekki? Ástand hans þannig að það hefur ekki verið hægt. Slökkvilið var kallað á húsinu klukkan 1:30 í nótt en þá var það mannlaust. Ágætlega gekk að slökkva eldinn en húsið að sögn lögreglustjóra líklega ónýtt. Við sendum bara inn reykkafara sem var tiltölulega snöggir að slökkva eldinn og reykkresta svona mesta en svo tók nú langan tíma að slökkva í glæðum inn í veggjum og svona að fullir sig sem að slökktari verið lokið að blossaði upp nokkur sinnum aftur. Seðlabankastjóri segir að svo virðist sem íslenskt efnahagslíf sleppi tiltölulega vel frá þeim samdrætti sem spáðir í hagkerfinu. Seðlabankinn lækkaði stýrivexti í morgun þriðja mánuðin í röð. Stýrivextir Seðlabankans eru nú 3% eftir að bankinn tilkynnt 0,25% stiga lækkun í morgun. Vextirnir hafa lækkað 1,5% stig frá því í vor og eru í sögulegu lágmarki. Seðlabankastjóri vonast til þess að vaxtalækkanir munu hvetja hagkerfið áfram leið og horfur hagvöxt hafa versnað frá fyrri hagspám. Nú gert ráð fyrir því að hagvöxtur næsta árs verði 1,6% samanborið við 1,9% í fyrri spá. Við erum þá til að sjá núna kannski fyrstu niðursveifluna allavega sem að á síðari tímum þar sem einkaneysla ekki farið í samdrátt og þessi vægi samdráttur sem var þessi ári getur ekki talað til alvarlegur. Þannig ef þetta fer sem horfir núna, þá getum við verið í raun mjög þakklátt fyrir það að við sem fá tiltölulega mjúka lendingu og að við sem ekki fá samdrátt í hagkerfinu sem varir lengi. Óvissa í alþjóðlegum efnahagsmálum gæti hins vegar haft áhrif. Viðskiptadeila Bandaríkjanna og Kína vegur þar þungt og því gæti raun ríkt of mikil bjartsýn í efnahagsbáum bankans. En sama tíma eins og kemur fram þá óttist við þetta sem of, hann gott þess að vera satt. Okkar spár sig of bjartsýnar, við séum einhver liti heiminn fara í meiri samdrátt heldur en að við hefur verið gert ráð fyrir, þannig að hafa áhrif á okkur og svo framins. Ásgeir segir einnig að þessi mikla lækkun stýrivaxta á árinu eigi enn eftir að skila sér að fullu út í hagkerfið. Við erum eins og var þess fullvis að það vaxtalækkanir sem höfum framkvæmd þessi ári, að það muni skila sér þannig á því næsta. Og við sem að ná að beita peningastefnin núna til þess að skapa ný störf. Báturinn sem sökk á Breiðafirði í gær var nýkominn úr slipp. Skýrslur voru teknar af áhöfninni í dag. Báturinn steytti á skeri á Breiðafirði í júní. Blíða SH-277 61 tonn og 21 metri að lengd. Báturinn sökk á Breiðafirði laust fyrir hádegi í gær. Björgun gekk snarlega og eftir 40 mínútur var áhöfninni komið borð í bát sem var við veiðar í nágrenninu. Blíða var ný yfir farin og í góðu standi, segir annar af tveimur skipstjórum. Og var tekin öll í gegn í vor og við byrjum snemma og það var búið að ganga mjög vel hjá okkur og vera góð veiði og allt gengi bara eins og best verður á kosið. Á bátnum eru tvær áhafnir sem skipta með sér vikum og var Ólafur því ekki borð í gær. Skipstjórinn sem var borð í gær frá Lettlandi og með honum voru tveir aðrir. Útgerðin Royal Iceland í Njarðvík gerir bátinn út. Í júní strandaði Blíða á skeri á Breiðafirði. Ólafur segist ekki hafa orðið var við neinar skemmdir á bátnum þá. Þetta er eitthvað óskýrt ennþá og vonandi kemur bara eitthvað í ljós í rannsókninni sem að fara fram núna. Nei, skipið var í 100% ástandi. Lögreglan á Vesturlandi segir að skýrslutökur hafi fyrir fram á Akranesi í dag. Ekki ljóst hver næstu skref eru. Unnið að því að finna nýjan bát til þess að sækja veiðarfæri sem urðu eftir þegar Blíða sökk. Ólafur segist sjá eftir Blíðu.
að sjálfsögðu mannbjörg aðalmálið í þessu en það er eftir sjá í góðum bát sem var gaman að vinna á og það eru forréttindi fyrir gamlan jálk eins og mig að hérna sem búið er að henda í land á tórunum fyrir löngu. Ég hef gleði og áskorun í því að veiða beitukóng í Breiðafirði og vona ég geti haldið því áfram. Fern norsk umhverfisverndarsamtök telja olíuborun í Barentshafi vera brot á stjórnarskrá og hafa höfðað mál á hendur norskum stjórnvöldum. Málið var tekið fyrir í Oslo í dag. Röksamtakana eru þau að ein grein norsku stjórnarskrárinnar kveður á að allir eigi rétt á lífvænlegu umhverfi. Olíuframleiðsla í Barentshafi geti ekki samræmst því. Fjölmargir unglingar sem hafa barist gegn loftslagsbreytingum voru við réttarhöldin auk fulltrúa samtaka á borðið Greenpeace. Bjartsýni ríkti meðal þeirra að málið myndi vinnast. Klimasøksmålet går ut på at vi krever vår rett til et levelig miljø som grunnlovsfestet og som vi mener at staten bryter ved å fortsette oljeboring i Barents uten å vite nøyaktig konsekvensene av dette. At også vi kunne få mulige virkninger for nær sagt enhver tildeling av nytillatelse på norsk sokkel og i og for seg andre tiltak som isolert sett kan føre til økte utslipp. Det kan være bygging av nye motorveier, det kan være samferdsel, det kan være landbruk, det kan være hva som helst. Hvis man først tar den argumentasjonen som Greenpeace og de andre legger opp til her, så gjør det at man setter inn et rettslig kriterium som alle tiltak som vi kunne føre til utslipp i Norge vil måtte måles opp mot. 11.000 vísindamenn hvetja í nýri grein til tafarlausra aðgerða gegn loftslagsbreytingum til að forðast neyðarástand. Formaður loftslagsráðs vonast til að þetta snúi einhverjum efasendurmönnum. Nauðsynlegt sé að hver þjóð nái saman aðgerðir í sínu landi, líka Bandaríkjamenn sem ætla að segja sig frá Parísarsáttmálanum. Bandaríkjamenn tilkynntu í vikunni að þeir hefðu hafið formlegt úrsagnaferli úr Parísarsáttmálanum sem var undirritaður 2015. Þetta hafa helstu þjóðarleiðtogar gagnrýnt nú síðast forseti Frakklands í heimsókn til Kína, þó hann hafi ekki nefnt Bandaríkin á nafn. Je déplore les choix qui sont faits par quelques autres. Mais je veux les voir comme des choix marginaux. Parce que quand la Chine, l'Union européenne, la Russie qui a ratifié il y a quelques semaines les accords de Paris s'engage avec fermeté, le choix isolé de tel ou tel autre ne suffit pas à changer le cours du monde. Il ne conduit qu'à marginaliser. Undir þetta tók forseti Kína. Í morgun birtist svo grein sem 11.000 vísindamenn lögðu nafn sitt við. Skilaboðin voru gamalkunnug. Grípa þurfi til róttækra aðgerða til að forðast neyðarástand. Meðal annars þurfi meira plöntufæði á kostnað dýraafurða, minga matarsóun verulega og leggja hágjöld á losun kolefnis. Formaður loftslagsráðs segir þetta mikilvægt innlegg. Vísindamenn hafa raunverulega tala mjög skýrt mjög lengi. En mörgum þeirra finnst eins og skilaboðin sé ekki að komast til skila, þannig að þau leita þessara leiðar. Og komast þau eitthvað frekar til skila núna? Vonandi. Halldór bendir á að það sé mikil gerjun í þessum málum í Bandaríkjunum enda þrýsti Parísarsáttmálin á að allar þjóðir leggi sitt að mörgum og nái sáttum það innan sinna raða. Þess vegna þessi barátta loftslagsmálin núna færast heim í öll þessi lönd og það einungis þannig sem að hlutinni breytast. Æsland Airwaves tónlistarhátíðin hófst í dag og stendur fram á laugardag. Andri Yrkill Valsson fréttamaður er við skemmtistaðin Dillon í miðbæ Reykjavíkur. Er ekki líf og fjör, Andri? Jú, það svo sannarlega líf og fjör og þá þarf ekki að vera inn á staðnum til þess að heyra stemminguna. Nú 150 flytjendur koma fram á hátíðin í ár og hjá mér Ísleifur Þórhalsson framkvæmdastjóri. Hvað það sem að fólk má alls ekki missa af? Já, það erfitt að svara þegar stórt spurt. 150 böndinu segir og 200 tónlingum á 4 dögum og 40 tónlingastöðum. En í kvöld, til dæmis á listasafninu, eru Orville Peck og Unimi Seri. Næstu daga eru Whitney, Shame, Girl in Red, Hatari. Og svo endar þetta náttúrulega sprengju á laugardaginn í Valshöllinni með Of Monsters and Men. Og rosalegt line-up þar á undan, Agent Fresco, Daði Freyr og Chai og Vök. Þannig á hverju einasta kvöldi ótrúlegt úrval af íslenskum og erlendum sveitum. Hátíðin laðar alltaf að sér fullt af erlendum gestum, væntanlega engin breyting þar á í ár? Nei, það svona helmingur gestana kemur erlendis frá og við vorum að tjekka á því áðan að við erum búin að selja miða á þessa hátíð í 61 landi og það sýnir vel svona styrkin í vörumerkinu og hátíðinni hvað þetta þekkt og virt konsept. Hvað maður reiknum með mörgum gestum hátíðinni? Salurinn þá í gangi en við reiknum með að þetta verður svona 8-10 manns, þannig að helmingurinn því eru svona 4-5 útlendingar gerir sér ferð til landsins til að upplifa Iceland Airwaves. Hátíðin hefur verið rekin með tapi, átti vona því að hún skili hagnaði ár?
Nei, hún skilar ekki hagnaði en þetta allt rétt átt. Virðist vera að við séum svona finna formúluna, að halda hátíð sem öllum til sóma og allir ánægði með, heldur áfram að koma íslenskri tónlist á framfæri og laða fólk til landsins. Það svona þessi tvenns konar frum tilgangur. Við töpum smá en lítið, þannig að þetta allt rétt átt. Eins og segir búin að vera í rúma 2 áratugi og löngum búin að festa sig í sessi. Já, þetta 21. árið og það mikill missir af þessu. Þú finnur hérna orkuna í borginni, þetta engu lagi líkt. Það hérna 10 staðir að rúlla af stað og þú labbar hérna borginna og þetta ótrúleg stemming og það mikill missir af Erfis. En það ekki að gerast, þetta lítur vel út. Takk fyrir þetta og ég held við skellum okkur bara tónleika. Takk fyrir þetta, Andri. Og það viðrar vonandi vel á tónleikargesti næstu dagana. Við ætlum að líta til veðurs. Á morgun verður víðast hvar hæglætisveður. Dálítið í él við norðanverðan Faxaflóa og Breiðafjörð, en annars úrkomu lítið. Frost víða 0 til 8 stig, en frostlaust við suður og vesturströndina. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, fer yfir veðrið nánar að loknum íþróttum. Við ætlum að sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einar Erni Jónssyni. Ólafur Jóhannesson var í dag ráðinn þjálfari karlaliði Stjörnunnar í fótbolta. Hann starfar við hlið Rúnars Páls Sigmundssonar sem stýrt hefur Stjörnunni í 6 ár. Arnar Davíð Jónsson lék í dag fyrstur Íslendinga til úrslita á sterkustu mótaröð heims í Keilu. Og vandræði Arsenal halda áfram. Í dag misti liðið þriðja leikinn í röð niður í jafntefli, nú í Evrópudeildinni. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Mat heilbrigðisstarfsfólks á að ráða við brottvísun hælisleitenda, segir forsætisráðherra. Hart var sótt að dómsmálaráðherra á Alþingi í dag vegna máls albönsku konunnar sem var send þunguð úr landi. Formaður stjórnar SIPS bindur vonir við að hægt verði að ná sátt framtíð Reykjalundar á næstu dögum. Landlæknisembættið hyggst gera úttekt á starfseminni. Forsætisráðherra Bretlands segir það hræðilegt fyrir lýðræðið ef útganga Breta úr ESB dregst enn frekar. Fyrirverandi þingforseti segir útgönguna mestu mistök Breta frá seinni heimstyrjöldinni. Karlmaður í haldi lögreglu eftir að gamalt hús brann á Akureyri í nótt. Tveir voru fluttir á slysadeildin í húsinu eru búsetu úrræði á vegum bæjarins. Báturinn sem sökk á Breiðafirði í gær var nýkominn úr slipp og í góðu standi að sögn skipstjórans. Lögregla tók skýrslur af áhöfninni á Akranesi í dag. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ru.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmyndaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær góða gesti. Skytturnar fræknu lenda í ótal ævintýrum í baráttu sinni fyrir réttlæti og heiðri. Í heimildamyndinni Ku Klux Klan, baráttan fyrir yfirburðum hvítra, er